Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Ah, Ateng lagi. Teng masih tidur aja. Teng, weh. Teng. Mau. Teng. Apaan sih, Bet? Siang ini. Weh, bangun. Jam berapa ini? Ah, lu pakai tiduran lagi. Ah, jadi sempit kan ini. Ah, gua lupa lagi. Gua nitip kopi nih. Mau beli kuaci dulu gua. Ya. Awas lu kopi gua. Teng. Bangun, Teng. Griya Bakti. Ah, apaan sih? Ono warga udah pada ngumpul. Lu diajak kerja baktinya. Susah banget lu. Teng, ini kopi lu. Gua minum ya. Makasih ya, Teng ya. Teng. Ah, lu. Kopi gua kemana ini? Tidur-tidur, kopi gua diembat. Weh, Teng. Ateng. Ah, lu. Minum kopi lagi lah, awas aja nih, ntar nih. Wah, tidur gua pakai sendal lagi. Ateng, Ateng. Nih, coba kopi lagi nih. Ah, bener lu, Teng. Teng, bangun weh. Masuk lo, Teng, lu mah. Bener dah. Weh. Duit gua udah kagak ada lagi nih buat beli kopi. Nah, Ilus pakai ketinggalan lagi. Lagi sih dia jemput-jempitin aja ah. Bang buat nyantai. Teng, cepetan, Teng. RT udah nanyain lu, no. Kopi lagi ini. Gua minum ya. Makasih ya, Teng. Mas Solo. Ateng, Ateng. Teng, woi. Ateng. Kopi gua ini. Masih hangat aja. Awas nih. Woi, bangun. Apa sih, Bet? Lu udah minum kopi gua 2 kali. Udah sini goceng, goceng, goceng. Lah, kopi apaan sih, Bet? 2 gelas kopi gua lu yang minum. Udah sini goceng. Buruan. Goceng. Ah. Lah. Lu ngapa, Teng? Lepek. Au tuh si Abed. Gue sangka minum kopinya, gue kagak tahu kopi apaan. Parah banget si Abed. Udah mau duit goceng gua diambil lagi. Udah lah ya, gua mandi dulu. Ya udah kita sono. Bah, ada pilus ini. Jangan-jangan punya si Ateng ya? Ambil lah. Wah, pilus gua kemana ini? Nah, jangan si Ateng ini. Ah, masyaallah dangkal Ateng.